Buenos días amigos, en el día de hoy me llegó este Ford Fiesta, tiene un ruido en el motor y al colocar el cambio o al aplicar el pedal del embrague. Es un Ford Fiesta mecánico y entonces voy a proceder a diagnosticarlo y quiero mostrarles el proceso pues, de la reparación de este ruido, que pues, no es muy común en estos vehículos. Quiero que mostrarles el ruido como tal para ver si lo captamos en el video al colocar el cambio. Fernando, aplique el embrague porfa. Suéltelo. Ahí se disminuye el ruido. Aplique el embrague. Ese es el ruido como tal. Vamos a proceder a diagnosticarlo y pues voy a mostrarles todo el procedimiento de la reparación. Realizamos el desarme, ya ubicamos el ruido, era en la parte frontal del motor. Evidenciamos al retirar la tapa frontal que protege la correa de repartición, ¿sí? Notamos que estaba golpeando o rozando contra la tapa que la protege, ¿sí? Y pues menos mal la tapa no alcanzó, la correa no alcanzó a salirse y al parecer es el piñón del cigüeñal, se le rompió la arandela y esa es la guía de la correa que le da el centro a la correa y pues la correa intenta pues salirse de su ubicación. Entonces pues vamos a proceder a cambiar el piñón y el kit de distribución. Quería darles una recomendación. Técnicamente en Ford el kit de distribución se cambia cada 80.000 kilómetros o cada 5 años. Este vehículo no tiene 80.000 kilómetros y tampoco tiene los 5 años, es 2017. Pero ¿qué sucede? El carro tiene 65.000 kilómetros, ¿sí? Faltarían 15.000. Pero hay que tener en cuenta el tiempo de que el vehículo está detenido, el motor está encendido, semáforos, trancones, etc. ¿Sí? La correa está haciendo su funcionamiento, todos los componentes de la distribución están haciendo su funcionamiento, pero no está generando kilometraje. Entonces por eso se recomiendan las revisiones preventivas, cada kilometraje, cada 8.000 kilómetros o cada 6 meses que recomienda la marca, para así evitar los daños que generen un mayor costo. En este caso pues el señor vino para la revisión y evidenciamos ese ruido y este kit de distribución. Vamos a proceder a cambiar el kit de distribución. Realizamos el desamblaje de la correa de repartición y evidenciamos el piñón de la repartición estaba desgrafada la guía. Esta guía lo que hace es entrar la correa para que no se salga de los piñones, ¿sí? Tanto en la parte superior de los árboles de elevado como en la parte inferior del cigüeñal salió este piñón y pues obviamente pues vamos a realizar el cambio de los repuestos, ¿sí? El piñón, recomendación, o sea, cambiar el kit de repartición con el piñón incluido, ¿sí? Incluyamos siempre el piñón, ya que este vehículo no superó los 65.000 kilómetros y ya se dañó. Entonces siempre que vayamos a cambiar el kit de repartición para evitar costos a futuro, cambiemos de una vez el piñón para una sola mano de obra. Cambiamos el piñón, ¿sí? El patín tensor, ¿sí? Fomoco, la correa, procuremos usar repuestos originales y la correa de accesorios. Mucha gente no la cambia por su costo y solamente cambian esta correa de accesorios de repartición y no cambian la de accesorios por su costo.
pero muy recomendable porque cuando se daña la de accesorios, en ocasiones se va hacia la polea del cigüeñal y se nos puede frenar el motor. Y pues eso, utilizamos la correa de accesorios original y viene pues con su herramienta para la instalación para que no se nos vaya a dañar. Y utilizando la herramienta especial, una herramienta especializada para evitar de que se nos varíen los minerales. Quiero mostrarles la herramienta especializada para realizar el cambio de la correa. Entonces aquí ya vamos a proceder a instalar. Verificamos la bomba del agua no tiene fugas y tampoco está sonando ni está frenada, ¿sí? Entonces verificamos la bomba del agua. Si la bomba del agua pues está en buen estado, la dejamos. Si no, pues se recomienda una vez cambiar. Entonces ya realizamos el ensamblaje del kit de repartición, se cambia el piñón y las dos correas, accesorios de repartición, y pues como podemos evidenciar, ya hicimos el vehículo, ya se le quitó el ruido. Estaba pegando la correa de repartición con la tapa. Y lo aconsejable es, cuando cambiemos el kit de distribución, cambiar el piñón del cigüeñal también. Entonces con esto ya concluimos la reparación del vehículo.